Республика кунӗ кӑҫал Чӑваш Ен тӗп хулипе кӳршӗллӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта та иртрӗ. Малтанласа кунта тӗрлӗ ӳсӗмри аталану вырӑнӗ пулса тӑракан Николай Носов ячӗллӗ вулавӑша уҫрӗҫ. Унтан хулари истори музейӗнче интерактивлӑ куравпа паллашрӗҫ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан ҫӗнӗ офис ӗҫлесе кайрӗ. Ҫавӑн пекех тӗплӗ юсав хыҫҫӑн 11-мӗш шкул алӑкӗсене уҫрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсемшӗн кӑҫалхи республика уявӗ асра юлатех. Унта Николай Носов ячӗпе хисепленекен вулавӑша ҫӗнетнӗ. Халӗ ҫак лапам кӗнеке тусӗсене кулленех кӗтет. 2019-мӗш ҫулта Раҫҫейре «Культура наци проекчӗ» шучӗпе ҫӗршыври мӗнпур вулавӑшсене ҫӗнетессипе пысӑк ӗҫсем пуҫланнӑ. Ҫак пуҫару библиотекӑсене паянхи пурнӑҫ ыйтнӑ пек хӑтлӑлатма май парать. Ҫӗнетнӗ учреждение уҫма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килсе ҫитрӗ. Библиотека мӗн пур ӳсӗмри ҫынна пӗрлештерекен вырӑн пулнине палӑртрӗ вӑл. Ҫак библиотекӑсене ҫӗнетме эпир вӗт-ха конкурс витӗр тухнӑ. Конкурсӗ питӗ пысӑккӑ пулчӗ. Тӗрӗссипе пирӗн ҫак конкурса тухас тесессӗн 200 балл майлӑ пуҫтармалла. Вот чи сахал баллӗ вара нижняя шкала 183 балл. Ҫавӑнпа та конкуренци питӗ пысӑккӑ. Сумлӑ хӑнасем малалла Ҫӗнӗ Шупашкарти тепӗр пӗлтерӗшлӗ вырӑна ҫул тытрӗҫ. Чӑваш Ен паттӑрӗсем ятлӑ курава Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тата ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакан ентешсен паттӑрлӑхне халалланӑ. Идентичны э, предметам периода Великой Отечественной войны. Ку панорама мелӗпе йӗркеленӗ экскурси. Ҫак май килекен ҫынсене вӑрҫӑ ахрӑмне аса илтерет. Ятарлӑ курав патриотизм туйӑмне ҫӗклекен лапам пулнине те асӑнчӗҫ сумлӑ хӑнасем. Паллах, выставка пӗринчен йывӑр туйӑмсене те ҫуратать, анчах та э, вот хӑй выставки ман шутпа питӗ паянхи кун кирлӗ япала. Выставка питӗ интереслӗ тунӑ. Кунта ӗнтӗ вот э, куҫа курӑнаканни те, вот тӗрлӗ енлӗ шӑв-шавӗ те ҫак ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пулӑмсене пӗтӗмӗшле туйса илсе вӗсене пурӑнса илме ман шутпа май парать. Ҫавӑнпа та паллах ҫак выставкӑна ман шутпа ашшӗ-амӑшӗ ачисене те илсе килӗҫ тесе шутлатӑп, учительсем шкул ачисене те илсе килӗҫ. Социаллӑ хӳтлӗх парасси тата ку енпе ыйтусене тивӗҫтересси комплекслӑ майпа тата ятран тӑвакан ӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта халӑха тимлӗхпе, пулӑшупа тивӗҫтерекен офис уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халӑха йышӑнас ӗҫ еплерех пурнӑҫланни пирки кӑсӑкланчӗ. Социаллӑ контракт ҫирӗплетнӗ усламҫӑсемпе калаҫма та, тин ҫуралнӑ ачасен ашшӗ-амӑшне чӑваш тӗрриллӗ комплект пама та сӑлтав пулчӗ. Республика кунӗнчех Олег Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 11-мӗш вӑтам шкула ҫитрӗ. Юсава шкулти вӗренӳ тытӑмӗсене ҫӗнетесси программа шайӗнче пурнӑҫланӑ. Шкул территорине, чупмалли ҫулсене, футбол уйне тата спорт комплексӗсене хӑтлӑлатнӑ. Пурӗ 2022-2023 ҫулсенче шкулсене юсамалли федераци программине Ҫӗнӗ Шупашкарти ултӑ шкул кӗнӗ. Ҫавӑн пекех ҫак тӗлпулура Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем профориентаци ӗҫне пурнӑҫлакан терминала регион пуҫлӑхне кӑтартрӗҫ. Ӑна маларах асӑннӑ ҫӗнетнӗ шкулта лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.